«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Скот. Хайуан. Поступить по-скотски. Хайуандарса эшләү. Поступить по-скотски. Хайуандарса эшләү. Глава Башкирии заявил, что уфимская художница, рисовавшая башкир, поступила по-скотски. Башҡорттарҙы һүрәтләгән Өфөлө рәссамы хайуандарса эшләгән, тип белдерҙе Башҡортостан башлығы. Глава Башкирии заявил, что уфимская художница, рисовавшая башкир, поступила по-скотски. Башҡорттарҙы һүрәтләгән Өфөлө рәссамы хайуандарса эшләгән, тип белдерҙе Башҡортостан башлығы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».